¿Qué es ese sonido? No sé, Perú, y si es el camión de helados. Vamos a ver. Oh no, esa es la alarma. Hola Argentina mi extranibus. Pues obviamente no. No permitiré que le hagas eso a Argentina. Hola, Argentina, es tu turno. Argentina, toma tu antiguo territorio. Muchas gracias, chicos. Una nueva ciudad XD. Bolivia, ¿me das mar? Pero oye, ¿cuál es tu nombre? Pues me llamo Paraguay. Mucho gusto, Paraguay, toma mar. Muchas gracias, Bolivia. Sí, mar.